El mundo, el mundo hace demasiado ruido hoy en día. Todos gritan para tener la razón, pero pocos escuchan. Y te diré un secreto. El que más grita suele ser el que más miedo tiene. La verdadera fuerza no necesita audiencia. Así que cállate y trabaja en silencio. Tu éxito haga el ruido por ti.